Naalagaaffinngorniarpat. Qangali naalagaaffik pissaanerluni naalannassuserluni maani pigiuagarput. Hansip nalaanili. Taamanikkut Hansi nunatsinnut tikippoq. Ajoqersuiniarlunigooq Hans Egedep kingorna. Atermi Hansi taamaakkami naluara. Doris. Politikkikkut anersaat ilisarisilaaruk isiginnaartumut. Politikkikkut anersaara. Politikkikkut anersaara. Stormi. Susoqartoruna. Anorlerunnaartissinnaaviuk? Illimmi. Uanga naluara. Politikkut anersaat oqaluttualaaruk. Sukkut anersaaq? Politikkikkut anersaat oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, qujanaq. Tassa politikkikkut anersaaqarpugut suleqatigiissitsininngaanniit. Kikkut tamarmik minissaqartitaassasoq nunatsinni. Tassa ikiuiumatuneq, imminut tunniussimaneq. Taanna, taavalu aamma eqqanut, inuusuttunut uummateqarnera. Taanna annertoorut. Maaniippugut Kangissinni. Partii Naleraq. Ilissi anersaarsi kalaalerpaluttorujussuuvoq. Taamaaruakkavit tassa kissarnerit malugilaassavara assut sakkortuvoq. Naalagaaffik pitsaanerti naalannattulerti. Eqqittilikkikki qinerumaarpara. Iluami, tamatuma qiiamilaartiparma. Aluu, Kaj Peter. Aluu. Atassut anersaat oqaluttuarilaaruk. Guuti Atassutaavoq. Guuti Atassutaamma Atassummiippunga. Ilumoorluinnarpoq ila. Kikkulluunniit taama periarfissaqaramik. Kiisami Hansi qaangissavarput. Tassa illit anersaarsiorfigigutsigit immaqa taanna anguneqarsinnaavoq, taamaattumik illit clairvoyant. Hans Egede. Aa, Hans Egede. Qanoq nappaassuaq virusianigorluariuk ullumikkut ullormi taama pingaaruteqartigisumik. Qujanarlu ukiunut kingullinnut naassanngitsumik. Siumut. Assat. Assat qaavanut. Atuagaq una assat qaavanut ileriarukku. Naalagaaffik. Pissaanerlu naalannassuserlu. Naassaanngitsumik. Amen. Uunga unippoq. Paarineqarputit. Pakatsineq ilaatigut aamma nukittorsaataajumaarpoq. Ja. Nukittorsaataajuaannarpoq. Jiisusip asavaatit. Ilissilu.